Paid Ymddiheuro. Croeso nôl am gyfres 2 o Paid Ymddiheuro. Mae fi a cael mor gyffroes i gael chi gyd nôl efo ni. Cael sy'n si? Dwi'n good, diolch. Sut wyt ti? Dwi'n mor excited bod ni'n dechrau recordio eto. A fi, dwi'n good, diolch. Llan credu bod wedi bod blwyddyn cyfan ers i ni recordio dwytha. A bys ni ddim yma heb yr merched anhygoel sydd wedi bod ar y podlediad a sydd wedi gwneud hyn yn bosib yn rhannu profiadau nhw, straeon nhw, a mae wedi bod yn anhygoel i glywed hynna a dwi'n mor excited bod ni efo'r cyfle i wneud o eto. Really excited. Wel, diolch i chi gyd a gobeithio bod chi'n mwynhau cyfres 2. Mae tua 55,000 o fenywod a 400 o ddynion yn derbyn diagnosis o gancr y fron yn flynyddol yn y Deyrnas Unedig, ac mae un o bob 4 achos mewn menyw dros 75 oed. Heddiw ma, rydym am siarad gydag Anwen Edwards, menyw ysbrydoledig sydd wedi sefydlu y gymuned cefnogaeth cancer ar Facebook ar ôl ei phrofiad gyda cancr y fron. Diolch i fawr i chi am gytuno i fod ar y podlediad. Dwi'n gwybod mae'r topic yma yn un emosiynol iawn, ond hefyd yn un sy'n mor bwysig i drafod. Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Mae'n fraint bod yma. Diolch i chi, Anwen. Chi eisiau deithio ni chydig am eich hun, o le chi'n dod, a jyst bach yn am eich hun. So Anwen, dwi'n byw yn Llafau'r Pwll, ond fe wnewch chi sylwi o'n acen i mae nid o Ynys Môn ydw i'n wreiddiol, yn wreiddiol o Ben y Bont ar ogwr yn Cymru, ond dwi'n byw ar yr Ynys ers 40 o flynyddoedd, ond dwi'n byw yn y Gogledd ers bron iawn i 4 canrif, a thrawes ydw i o ran fy alwedigaeth. Dwi'n dysgu cerdd mewn ysgol uwchradd yn yr ardal. Hwna dwi wedi bod yn wneud ers blynyddoedd mach. Dwi'n fam i 2 o ferched yn eu harddegau. Mae gen i ddigon i gadw fi'n brysur. Wel, fi'n siŵr. A efo chi bod yn athrawes gerdd, ydych chi'n mynd i fod yn brysur lawr yn y Steddfod os oes yma o gwbl? Ie, mi fyddai lawr dydd Iau, dydd Gwener. So mae hwnna'n rhoi giveaway i bawb sy'n gwrando bod Steddfod yr Urdd actually wythnos yma. Lyflu gwrdd â chi a diolch eto am gytuno i fod ar y podlediad. Dwi'n rili edrych ymlaen at y sgwrs. Ti'n meindio jyst cymryd ni drwy dy stori di, fel sut ges ti dy diagnosis a sut nath popeth ddigwydd? Oedd e nôl yn mis Tachwedd 2021. So oedd e ar gynffon Covid, really. O'n i newydd fy nôl i'r gwaith yn eitha normal ar ôl y cyfnod clo, ac mi oedd hi'n hanner tymor hydref. Ges i Covid. So o'n i wedi bod heb Covid am yr holl amser a wedyn mynd nôl i'r gwaith a wedyn fe ges i Covid. And oedd ar y cyfnod lle oedd rhaid ni ynysu am 10 diwrnod. So o'n i dal yn teimlo bach yn sal, achos o'n i bod reit rough really yn ystod y Covid, a nes i ffonio ar ysgol, nes i gweud byddai ddim nôl yn y gwaith tan y dydd Llun o leia. So ar y dydd Iau ni'n teimlo rhywfaint gwell, a es i gael cawod, a tro ni yn cael cawod, fe nes i teimlo hollol out of the blue. Yn llwyr, oedd gen i ddim symptomau eraill, o'n i'n reit iach. Yn ystod y cyfnod clo, o'n i wedi colli tua 5 stôn o bwysau. O'n i'n ffit, o'n i'n rhedeg, 5k bron iawn pob dydd. Oedd jyst teimlo'r lwmp fa a meddwl, hang on, mae hwn ddim yn normal i fi. Oedd hynna bach o sioc. So, nes i appointment y diwrnod yna i fynd i weld meddyg teulu. So, o'n i just really o'r ddiolchgar o'n i allan o'r 10 diwrnod yna, achos o'n i heb gweld fy ngŵr, o'n i heb gweld y plant, o'n i gweld neb, cain hun yn y llofft, a dyna ni. Nes i ddweud wrth fy ngŵr yn syth. Ges i appointment gan y GP i'r diwrnod wedyn. So, es i weld y GP, ges i'n archwiliad gan y GP, a fe awgrymodd hi i mi gael urgent referral i'r breast clinic yn Llandudno. A wedodd hi, posib bod e'n ddim byd, ond mi fasai falle'n medru bod yn gancr hefyd. So, oedd chwaratig oedd hi'n reit straightforward, really, am y peth, just yn hollol pethau. So, oedd rhaid fi aros mis wedyn i fynd i Llandudno. Ac oedd y mis yna hir iawn. Nes i'n dweud wrth neb o gwbl yn y cyfnod yna be oedd yn ymlaen, just fy ngŵr a neb arall. A mi oedd Google yn lle o'n i'n mynd yn reit aml, So,
pan nes i weld yr clinic wedyn yn Llandudno, un o'r cynghorion ges i wrth ddod, don't Google, o'n i'n meddwl, wel, mae'n lotri hwyr i hwnna, ni wedi bod yn Google o. So dyma fi nawr yn mynd i Llandudno, a fi'n cofio yn bnawn dydd Mawrth. Wedi cael gofyn am amser i ffwrdd o'r gwaith, a nes i jyst gweud, apwyntiad meddygol, nes i'n gweud beth na dim byd, so ges i ganiatad i adael y gwaith. Ar y llythyr oedd yn dweud i beidio mynd â neb efo chi, oherwydd oedd cyfyngiadau Covid dal yn bod yn yr ysbyty. So, fe eres i draw i Llandudno fy hun, a wedyn yn fanna fe ges i mammogram, ac dyna tro cyntaf i fi gael mammogram, o'n i'n 46, so o'n i'n rhy ifanc. Dyna'r mammogram cyntaf, a tra ni yn cael y mammogram, wnaethon nhw ofyn i ail-wneud y ffron lle oedd y lwmp. Ar y pwynt yna, o'n i'n dechrau meddwl, hang on, mae'r alarm bells yn dechrau canu. Ond oedd pawb yn glen ofnadwy, pawb yn gredig iawn. So, yr un diwrnod wedyn, ar ôl derbyn y mammogram, nes i gael ultrasound. Yr adeg yna oedd o 2 nyrs i mewn yn wneud yr ultrasound, a mi ath un o'r stafell. Dath hi'n ôl, pwy oedd efo hi oedd y consultant radiographer. A mi gafodd golwg reit peth, a so ni'n gwybod, rili wrth gweld e'n dod mewn, oedd dim angen i neb weid yn byd. So dyma'r consultant jyst yn eistedd lawr, nath afael yn llaw i, a nath gweud, look, there's something nasty there, but we'll sort you out. A wedyn, ar yr un pryd wedyn ar ultrasound, ges i biopsi. So oedd hwnna'n profiad reit, oedd hwnna'n reit anifyr a bod yn onest. Mae'n defnyddio rhyw fath o pigiad anferth, a oedd y peth mae fe'n clicio, yr sŵn yna dwi'n cofio. Ar ôl hwnna wedyn, cael fy nghyflwyno i nyrs Gafael y Fron, a fel mae'n digwydd o'n i'n nabod hi. Hwnna'n o leia, o'n i'n teimlo, oh gosh. Mae'n rhywun chi'n nabod. So nath i just cymryd golwg a just mynd, reit, oce. O'n i mor ddiolchgar amdani, achos oedd hi'n ffantastig. A wedyn mynd adra, a yng nghanol y pnawn oedd yng ngŵr i ti textio sut mae pethau'n mynd, a nes i ymateb, o'n i jyst yn meddwl, os dim ffaith fi, na i weld o, a bydd e'n gwybod. So, ac yr un ôl o Llandudno, fi'n cofio rhian y nyrs, nath i gweud, gwrando, na i fynd o ti adra, os dim angen i ti ddreifio nôl. A bod yn onest, es i Primark i siopa. Just eisiau gwneud rhywbeth hollol gwahanol, so es i o'r ysbyty Primark gyfer adra. Ond dyna ni. A dwi'n cytuno efo hwnna, achos mae'n ei chi feddwl, wel, actually, dwi wedi cael y diagnosis ma, mae'n really scary, ond eto, chi dal yn berson, a chi'n fwy na'r cancr chi efo, a mae rhai ni dal gofio hwnna. So dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni fatha, darper feddygon a hefyd meddygon. Mae'n bwysig i drin y person fel person a ddim fel y cancr maen nhw efo. So fatha, mae'n wbath, ti bron isio amser i just stopio pan ti'n fatha clywed wbath fel la, ond fatha ellith o ddim, fatha, ti dal gorau byw bywyd yr un fath mewn ffordd. Na, mae bywyd yn symud mlaen, mae'n digwydd, a mae hwnna'n rhan pwysig o beth sy'n digwydd. Ar ôl fi fod yn Llandudno wedyn, oedd rhaid fi aros mwy o amser i gael canlyniadau'r biopsi. So, a fel ni'n gweud, oedd Andy Gash, y consultant, oedd wedi gweud, there's something nasty. So, o'n i'n gwybod oedd e'n mynd i fod yn gancr, a pa fath o beth oedd gen i'n syniad. So, a beth faser driniaeth eto oedd gen i'n syniad ar y pryd. Ond rhyw 10 diwrnod yn hwyrach wedyn es i Fangor i ysbyty Gwynedd cael canlyniadau wedyn yr biopsi. So, oedd e'n gallu dweud wrtha i bod e'n grade 3 a'r cancer cyffredin, beth di enw o? Ductal carcinoma. Yes, that one. A bod e'n estrogen receptive yn positif, a bod yr HER2 yn negatif. So, o'n i'n gwybod wedyn, y math oedd e'n math eitha cyffredin, a bod e'n hynny bod nhw'n gallu trino. So, a hwnna i fi oedd, mae hwnna'n rhoi gobeith wedyn pan nhw'n gweud, ni'n gallu trino. Diolch yn fawr am rhan y gyd o hynna gyda ni.
Mae'r siwrna i dderbyn diagnosis yn un anodd, a mae'n neud o'n hyd yn oed fwy anodd oedd rhaid i chdi fynd trwy hynna yn ystod Covid, dal efo cyfyngiadau. So yn dilyn y diagnosis, pa driniaeth ges di? Y driniaeth cyntaf ges i oedd lumpectomy a tynnu lymph nodes. So dyna llawdriniaeth cyntaf. Wedyn, disgwyl canlyniadau hwnna, ffeindio allan pan nes i weld y surgeon mewn chydig dros wythnos wedyn ar ôl llawdriniaeth o fi angen cael ail-lawdriniaeth o'n nhw methu clirio'r margins. So ges i beth maen nhw'n galw yn cavity shave. A mater o ffefnos union ar ôl y llawdriniaeth cyntaf ni'n cael y cavity shave. A rhaid fi fynd i ysbyty Glan Clwyd. Eto, mynd i weld y consultant rhyw 10 diwrnod yn hwyrach yn disgwyl cael clywed reit beth yw'r cam ymlaen, a wedyn canfod eto bod y cavity shave ddim yn llwyddiannus, a bod nhw dal methu clirio'r margins. Nes i ddweud wedyn, wel, dwi wedi cael llombol, a wedyn si reit, ewch ar frôn o'n codwch y frôn, dwi'n misio fod dim mwy. O'n i jyst eisiau cael gwared ar cancr, ie? Dyna sy'n mynd trwy meddwl rhywun. A wedyn, oedd y nyrsys oedd efo fi ar y pryd yn holi, tisio reconstruction, ac ar y pryd o'n i jyst methu meddwl yn glir, o'n i jyst eisiau fe o'n. A wedyn mynd i weld y surgeon eto, rhyw 10 diwrnod yn hwyrach, a meddwl, reit, oce, beth yw'r cam ymlaen nawr, achos oedd pob dim o'r plan greiddiol lumpectomy, tynnu lymph nodes, radiotherapy, o'n i'n meddwl, mae'r plan greiddiol jyst yn mynd allan o'r ffenest yn llwyr. A be nes i weld yn anodd yw pan nes i ddweud wrth y plant bod gen i gancr, a fflir nath gofyn, ond mam, ti'n mynd i golli dy wallt na gwyt. A wrth i, na, plan yw hwn a hwn. Ie, o'n i'n teimlo bach yn ddrwg achos nes i ganfod ar ôl codi'r bron. Maen nhw'n gyrru sampl draw i America i prawf o'r enw oncotai. Mae'n rhyfeddol bod nhw'n gyrru hwn yr holl ffordd draw i America, a wedyn canfod o hwnna wedyn fasa ni yn elwa o cael chemo. Mi ges i wedyn 6 sesiwn o chemotherapy. Just fel preventative o'n nhw yn dweud, ond oedd y rhif y sgôr oncotype yn chydig bach dros, really, beth fasa'n ideal. So, yeah, so oedd y plan, really, pan a fflir gofyn, mam, ti'n mynd i golli dy wallt, o'n i'n gweud nawr, wel, mi ddigwyddodd o. So, yeah, so ges i 3 EC chemo a wedyn 3 docetaxel, ac oedd hwnna'n reit anodd. Nes i cold capio'r chemo cynta i tria cadw'r gwallt, ond pythefnos union ar ôl y chemo cynta, oedd e jyst yn dod allan mewn chunks, oedd e'n mynd i bob man. A nath hwnna upsetio fi braidd oherwydd o'n i wedi gobeithio fas ni ddim yn colli'n wallt. O'n i jyst yn teimlo bod fi wedi methu'r plant rhywsut, achos oedd beth wedes i'n wreiddiol jyst i mynd yn llwyr. Ond mi oedden nhw'n wych, mae rhaid fi weid, nhw'n ffantastig. Mynd trwy'r chemo a cael y sgil-effeithiau arferol, really, gallu blas, just dim egni, blino lot. A oedd neb yn dweud bod rhywun yn mynd trwy'r chemo, bod rhaid mynd ar pigiadau yma adre a gorfod injectio ar gyfer arbed y celloedd gwyn a rhyw pethau fel yna. So, yeah, oedd hwnna ddim yn braf i wneud, ond fi'n meddwl bod rhywun yn cicio mewn i ryw gyr ychwanegol a meddwl, wel, fi'n wneud hwn i gadw fi'n fyw am mor hir a fedrai, really, a os mae jyst rhoi pigiad i fi'n hun pob dydd am 6 diwrnod times 6 wedyn, mae'n oce, ond ie, mae'n eitha harrowing, really. A wedyn joints yn brifo yn cofio, yn wedi gyda'r docetaxel, oedd hwnna'n lot mwy tough na'r EC. Ar o ran edrychiad y peth, bod y EC yn edrych yn reit afiach y stwff coch me, ond y docetaxel oedd yn peth o'n i'n teimlo o'n i wedi cael yn haro gan ddosgo iawn gyda hwnna. A o'n i beth sy'n rhyfeddol yw, mae'r dyddiau cyntaf ar ôl y chemo ddim yn bad, a wedyn mae'na dip. A wedyn, mewn rhyw wythnos i 10 diwrnod wedyn, mae rhywun yn teimlo'n hunan yn codi eto ac yn gwella eto. So, oedd y dip yn mynd yn waith o pob tro, oedd yn braf, ond oedd yn anodd. A yn y cyfnod yna, pan dechreuais i chemo, ges i gwnsela, a nes i weld hwnna'n andros lot o help i siarad efo rhywun. So. Ac oeddech chi dal efo'r un nyrs o'ch chi efo reit ar y cychwyn, o'ch chi'n nabod? Na, dim ond unwaith oedd hi efo fi rhian, o'n i'n gweld
ti'n yn reit aml pan ni yn mynd i'r sbyty, ond na, nyrs arall oedd yn cael ei roi fel arfer efo fi, so na, mae'n iawn. Oedd y tîm ohonyn nhw yn arbennig, ie. A jyst i fynd nôl reit i'r cychwyn, o'ch chi wedi dweud bod chi yn y cawod a o'ch chi wedi teimlo'r lwmp ma. Oedd fatha checio'ch bron yn rhywbeth o'ch chi'n neud yn aml? Do'n i'm yn neud yn rheolaidd. O'n i ddim yn neud o'n fisol, na. A just out of the blue. Dwi'n meddwl hwnna'n rhywbeth pwysig fyswn ni gallu pwysleisio arno wedi pwysigrwydd checio'ch bron chi. Mae yna lot o adnoddau allan ar y we rwan yn esbonio sut ti'n neud a pa mor aml i neud o, a mae'n ddigon hawdd a mae'n cymryd 2 minutes, ond jyst i bwysleisio pwysigrwydd gwneud hynna i unrhyw un allan yna. Tawaith, be di oed chi, really? Chi beth yn rhy ifanc i gychwyn checio, so ni jyst eisiau pwysleisio hwnna yma. Chi wedi sôn bach yn barod am siarad efo'ch teulu chi a rhannu'r newyddion yna. Allai'n dychmygu pa mor anodd oedd ei gael y sgwrs yna efo'ch teulu chi yn enwedig eich plant. Ych chi'n gallu siarad bach am sut nathon chi gael y drafodaeth yna efo nhw? Ie, oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n googlo, how do I tell my children? Fi'n cofio wneud achos o'n i just ddim yn gwybod sut o'n i'n mynd i ddweud wrthyn nhw. Ar y pryd, fi'n meddwl oedd Fflir 13 a Catrin 16. So oedd Catrin yn 6 dosbarth. Eto, oedd y cyn dolyg, yn meddwl, dwi'n aros tan ar ôl y dolyg i ddweud wrthyn nhw. Ydy e'n haws bod pobl yn gwybod cynt, fel bod nhw'n gwybod beth sy'n digwydd os fi ddim cweit yn fi'n hun, neu beth bynnag. So, a benderfynon ni i ddweud cyn y dolyg, a oedd Fflir newydd wneud arholiad ffliwt. So ni'n meddwl, oce, mae hwnna allan o'r ffordd. A oedd Catrin efo bôl y diwrnod wedyn, a oedd criw yn dod draw i'r tŷ cyn mynd i'r bôl. So, o'n i'n meddwl, oce, mae ffrindiau hi mynd i fod yn gefn iddi hi efo hi. So, oedd e'n digwydd bod yn bnawn dydd Sadwrn, amser cinio, ac oedd y 4 yn ein eistedd wrth y bwrdd bwyd yn cael cinio. O'n i'n meddwl, rhaid, fi'n mynd i ddweud wrthyn nhw'n nawr. Na gyd nes i feddwl, oedd gen i ryw fath o sgript yn ymhen, a na gyd nes i ddweud, reit, ar ôl Nadolig, mae rhaid fi fynd i gael llawdriniaeth. A dyma Fflir yn troi rownd, a dyma hi jyst yn dweud, ond di o'n byd serious na, mam, sgen ti'n cancer. A fi'n gwybod pam nath i ddweud hwnna, right? Ond dyna, wedodd hi. A nes i ddim ateb dim byd, ond mae rai bod gwyneb fi di dweud y cyfan, achos fe ddechreuodd Catrin crio. A wedyn dath y cwestiynau. Yn hytrach na bod fi'n dweud pob dim, o'n i'n rili wedi meddwl, oce, ar ôl nhw bod fi'n cael llawdriniaeth a sysio allan cancer oedd o, a just aros wedyn am eu cwestiynau nhw, beth o'n nhw eisiau gwybod. Ond oedd yn anodd dweud wrth fy rhieni, achos oedden nhw lawr ym Mhen y Bont, a o'n i'n gweld pob galwad ffôn, neu dim galwad ffôn, ond FaceTime yn rili anodd, achos o'n i'n teimlo, o'n i'n dweud celwydd wrth mam, o'n i'n gofyn, ysri ti, o'n i'n gweld fi'n ffain, diolch. A fi'n gwybod, na, dwi ddim yn ffain, ond sut dwi'n dweud, o'n i'n meddwl, mae hawl gyda nhw fel fy rhieni i wybod beth sy'n mynd mlaen. A wedyn, dros FaceTime, gorfod dweud wrthyn nhw, a oedd hwnna'n rili tough. A wedyn, criw yn gwaith, o rhaid fi ddweud wrth y pennaeth yn y gwaith, a criw bach o ffrindiau gafodd wybod cyn Nadolig. A wedyn, ar ôl Nadolig, wedyn nes i ddim nôl i'n gwaith. A oedd pob y gwaith, pa mam yn off mewn beth off ysgol, a'r math yno o beth. A wedyn nes i just gweud, reit, wrth y criwiau bach, mae o ffrindiau, dwedwch wrth pobl beth sy'n mynd mlaen. Dwi wedi sylweddoli fatha thema reit debyg o drafod gyda clifion eraill, bod pan maen nhw'n derbyn newyddion o'r fath yma, maen nhw fel arfer yn poeni mwy amdan sut fydd teulu nhw'n ymateb, neu beth sy'n digwydd i teulu nhw na eu hunain. So dwi wedi siarad i gymaint o gleifion sydd wedi bod fatha, allai ddim deitha nhw oherwydd ma' nhw'n gwneud arholiadau ar y funud, neu ma' nhw'n gwneud hyn poeni gymaint amdan y pobl o'i cwmpas yn lle mae hun. A dwi'n meddwl mae hynna'n rili dewr o beth i wneud poeni amdan pobl eraill mwy na dy hun yn y sefyllfa yna. Ie, oedd hwnna'n ffordd fas y pobl yn ymateb o ran y teulu, a ddim eisiau brifo, achos hynny yw, gyda'r plant a gyda mam a dad, ie, mae'n rili anodd iddyn nhw, ie.
efo lot o bethau rwan, ni yn trafod pethau lot mwy agored nag oedden ni. A dwi'n meddwl mae cancr yn un o'r pethau na, lle fel oedd Cael yn dweud, dwi wedi siarad efo pobl sy'n poeni, fydd pobl yn eu trin nhw'n wahanol, neu yn trin nhw fel o chi'n sal. Oedd pobl ddim yn gweud wrth pobl wedyn. Mae bywyd nhw wedi newid yn ddigon fel ma hi, a i gael pobl i trin chi'n wahanol ar ben hynny, mae hwnna'n rili anodd. So, o ran eich profiad chi, sut oedd pethau pan nath ar ôl dolyg, pan oedd mwy o bobl di ffeindio allan, sut oedd hwnna i chi? Oedd e'n o'n i'n ffeindio allan yn reit sydyn pwy oedd fy ffrindiau. Dwi'n lwcus, mae gen i ryw arbennig iawn o ffrindiau, a wnaethon nhw, rhan fwyaf o'n nhw really upio game nhw, go iawn. So, oedd hwnna'n un peth really clir doth allan. Dwi'n teimlo fel yn tyfu fyny, cancr oedd un o'r pethau na o'ch chi'n clywed lot am y salwch yn gyffredinol a yn y newyddion a yn ysbytai. Cancr oedd y peth mawr oedd pobl yn siarad amdano fo. Ond eto, mae fel bod cancr ydy'r un peth mae pobl dal yn really stryglo i siarad amdano yn bersonol efo pobl sy'n mynd drwyddo fo. Achos oedd ddim yn gifi, nath hi gael cancr y fron hefyd. A dwi'n cofio, oedd mam yn gweithio fi pan mae fi'n tyfu fyny, gosh, mae pobl rili'n stryglo i siarad am gancr, bod o'n rhywbeth sydd yn cael ei drafod lot yn y newyddion a lot yn gyffredinol a lot am cancer research a Marie Curie a chi'n clywed lot am y pethau yma, ond eto mae'n rhywbeth really scary does i siarad amdano dal i fod. Ond mae'n ddiddorol bod eich profiad chi wedi bod yn eitha tebyg o ran mae rhai pobl yn ymateb mewn un ffordd a rili bod yn gefnogol, pobl eraill just ddim yn gwybod sut i ymateb a dwi'n gallu deall y ddwy ochr, rili. Un peth nath tiwtor o'n coleg fi ddeud, ac o'n i'n meddwl oedd hyn yn pwynt rili diddorol o ran sut mae pobl yn kind of trin cancr, fel mae pobl yn dueddol o ddeud brwydro cancr, ond di pobl ddim yn siarad am fatha salwch eraill yn yr un ffordd. Di pobl ddim yn brwydro i ffordd trwy stroc, ond mae yna rhai bobl sy'n gweld fatha unrhyw diriwiad yn ei gancr fatha methiant ar ei rhan nhw. Ond di pobl ddim yn siarad am salwch eraill yn yr un fath. A ia, mae brwydro yn bwysig, ond there's only so much you can do. Fatha, os ti ddim am siarad am salwch eraill yn yr un ffordd, dylsa cancr ddim gael ei weld fel rhywbeth elli di brwydro dy hun drwy, oherwydd fysa nhw'n siarad am trawiad ar y galon neu stroc yn yr un ffordd. Mae'n ddiddorol hwnna, achos mae'r brwydro yn air, mae gas gen i clywed e. Go iawn, reit, achos dwi'n mynd ymlaen lef, mae'n just yn rhan o fywyd a unwaith bod rhywun wedi cael y diagnosis a wedi dechrau'r driniaeth, mae e fel bod ar rhyw fath o mystery chip gyda blindfold, ie? Sgen i'n syniad lle fi'n mynd. Dyna'r math o daith oedd e, rili, achos oedd e jyst yn tynnu fi i bob cyfeiriad, ie? Ond o ran brwydro, mae jyst yr iaith yn rili, pam dewis iaith fel na i ddisgrifio cancr, dwi'm yn gwybod pam bo hwnna'n digwydd, a mae'n rhywbeth dwi ddim yn licio bod rhywun yn dweud, mae hi'n brwydro cancr, a na, sneb yn brwydro fe, maen nhw jyst yn mynd efo fo. Ond o'n i wedi darllen rhywbeth oedd Mari Greg di sgwennu chydig o fisoedd yn ôl, a dwi'n ymddiheuro os fi'n cwtio hwn yn wrong, ond oedd hi'n sôn am fel brwydyr, ond nid brwydyr yn erbyn y cancr, ond jyst i gael y driniaeth, achos fi'n meddwl falle bod yn dibynnu sut fath o gancr yw e, a lle falle mae rhywun yn byw i pa fath o driniaeth sydd. So, falle y frwydr yna y llai ddallt. O'ch ti'n sôn yn fanna bod mae o fatha mystery journey ma, a ella mae hynna'n gallu bod yn rili ansicr, mae'n debyg. Ond os gen ti unrhyw gyngor i rhywun sy'n gwynebu diagnosis o gancr ar y funud? Fy nghyngor i bydde i dderbyn pob dydd fel mae o, achos mae beth oedd Trefor Edwards un dydd ar y tro, gosh, mae hwnna yn wir, mae rhaid jyst mynd o ddydd i ddydd. Mae pace bywyd yn newid, mae'n arafu reit i lawr, o'n i di mynd i stop llwyr. A jyst derbyn o,
fi'n meddwl bod hwnna'n yn rili bwysig hefyd. A cymryd pob cyngor mae'r meddygon yn rhoi, achos ma nhw yn gwybod ei stwff. Oedd y tîm meddygol oedd gen i yn ffantastig, ie. A wedyn cael y cefnogaeth, achos mae rai fi dweud cefnogaeth fy ffrindiau a'n heulu agos oedd un o'r pethau mwyaf gwerthfawr oedd gen i yn y cyfnod yna. A just derbyn hwnna a gafel mhob cyfle. Fel ydych chi'n gwybod, mi wnaeth Elin a Fina cyfarfod yn ystod ein gwaith fel llys genhadon i'r Coleg Cymraeg. Ni fuaswm yma heddiw yma heb y Coleg Cymraeg. Felly, rydym yn gyffroes iawn i rannu bod y rhaglen yma wedi cael ei noddi gan y Coleg Cymraeg. Mae'r Coleg Cymraeg yn sefydliad sydd yn cefnogi myfyrwyr trwy'r iaith Gymraeg mewn gwahanol feysydd yng Nghymru. Mae hyn yn cynnwys ysgoloriaethau mwyn astudio trwy'r Gymraeg yn y brifysgol. Mae Cal a Fina wedi bod yn ffodus iawn i dderbyn yr ysgoloriaeth meddygaeth. Os ydych eisiau gwybod mwy am waith y coleg, ewch i'r wefan colegcymraeg.â'ch.uk. Diolch! Chi wedi sefydlu cymuned gefnogaeth Chancr ar Facebook, ydw i'n iawn? Ie, nawr te, oedd hwn yn pwysig rili fi. Pan nes i trwy'r driniaeth, o gen i cymaint o gefnogaeth ffrindiau, teulu, nes i ddim dod ar draws neb yn byw yn lleol i fi oedd yn mynd trwy yr un peth. So pob apwyntiad, enwedig y cimo, o'n i'n mynd i Wardalaw a dynion oedd yna. So ni'n gwybod, falle bod rai efo Chancr y Fron, ond oedd e ddim yn amlwg iawn i fi. Oedd na ddwy o'n i'n nabod yn byw lawr yng Nghaerdydd, ac mi o'n i'n pwyso'n reit trwm arnyn nhw am eu cyngor nhw a'i cefnogaeth nhw. So oedd hi'n rhian yn gynathrawes i fi, a mi o'n i'n gweld hi'n achlysurol oherwydd mae gyda hi teulu yn llawer pwll. So oedd hwnna'n braf iawn. A wedyn merch ysgol oedd yn ysgol gyda fi. A wnaethon ni cwrdd chydig weithiau pan ni'n mynd lawr i'r de. So oedd hwnna'n reit braf bod nhw'n gallu cysylltu gyda nhw. Ond oedd neb o'n i'n gweld yn gyson wyneb yn wyneb o gwbl. So, a nes i deimlo'n reit unig, ac yn y cyfnod ar ôl i'r driniaeth i orffen, lle does dim apwyntiadau, does dim byd y digwydd, maen nhw'n jyst yn rhoi'r tablet ac yn dweud, reit, dyna ti, tamoxifen ar am 5 mlynedd a ffordd o ti, A mae rhywun yn meddwl, hang on, dwi eisiau checio bod fi'n iawn, bod fi'n glir, a mae hwnna jyst yn mynd yn di. Oce, fi wedi cael checks pob blwyddyn, so fi wedi cael 2 check ers yn rhiniaeth. Ond yr unigedd yna o pobl oedd yn gwybod beth o'n i'n mynd trwy. Oedd hwnna'n anodd. A beth ddigwyddodd, nath ffrind i fi sy'n gweithio ar Wardalaw, Sioned Lewis, nath hi sefydlu côr o'r enw Côr Law yn Llaw. So fel mae'n digwydd, fi sy'n arwain y côr erbyn hyn. Yeah. Oh, really? Ond fi oedd yn arwain ar y cychwyn. Mae'n lyflu. A dyna'r mynd i'r practis cyntaf. So oedd hwnna'n y mis Medi ar ôl i fi orffen yn rhiniau. So oedd y cimo ti gorffen yn y Gorffennaf. O'n i wedi cael mis Awst, jyst i dod ato fi'n hun. Mis Medi yn dod, a o'n i ddim nôl yn gwaith eto, so oedd yr oncologist i gweud, take 3 months off i wella'n llwyr, cymryd nôl i'r gwaith. So gen i cwpl o fisoedd, a wedyn oedd practis côr, a dyna'r tro cyntaf i fi ddod wyneb yn wyneb efo pobl wedi bod trwy'r un peth. Oedd e'n amazing, oedd e'n ffantastig. Ond y peth yw, mae'r côr yn gret. Ond dyn ni'n canu, a dyn ni'n cael cyfle i gael paned, cacen, yn yr egwyl a wedyn bach mwy o ganu. A beth ddigwyddodd gyda'r gymuned, ges i neges oddi wrth ffrind, a nath i gweud, gwrando, mae gen i ffrind sy'n mynd trwy triniaeth ar y funud, mae'n gweld yn reit anodd. Wyt ti'n gwybod am unrhyw grwpiau? A ni jyst yn meddwl, dwi ddim yn gwybod am unrhyw grwpiau, dim byd. So ydys i, mae'r côr i gael, dydym eisiau canu. A wedyn, wel, ie, oce, fair enough, dyw pawb falle ddim eisiau canu. A fi di'r athrawes gerdd, a fi sy'n dweud hwn, fi'n gwybod dyw pawb falle ddim eisiau canu. A o'n i'n meddwl, mae fwlch fanna. Mae rhaid cael rhyw fath o rhywbeth i gefnogi. So nes i yn frysog iawn, just creu y dudalen. Ac nes i just rhoi allan yna, just gweud, os rhywun eisiau cwrdd, a wedyn dath yr ymatebion mewn. A dyn ni wedi cwrdd 3 gwaith.
So pob mis, a ni di methu mynd i'r un diwetha, achos oedd rhywbeth arall mlaen gen i, ond fi'n rhoi pôl i fyny ofyn pryd sy'n gyfleus mynd efo'r majority, a wedyn dyn ni dewis lleoliad, a dyn ni jyst yn eistedd rownd bwrdd, cael cwpl o drinks, neu paned o goffi, neu pryd o fwyd, a eistedd a siarad. A mae e'n fendigedig. A dyna sut all ei fodolaeth. So mae'r un nesaf, nos Lun nesaf. Mae'n debyg bod y grŵp na di wneud gwahaniaeth i gymaint o bobl. Mae mor bwysig i gleifion gael teimlad o gymuned a bod o gwmpas pobl eraill sy'n mynd trwy'r un brofiad neu sy'n wedi bod trwy'r un brofiad. Mae e'n bwysig, a fel ni'n gweud, pan es i trwy'r driniaeth, doedd dim byd, a wedyn triniaeth yn dod i stop, a dal dim byd, heb law am y côr. A fel ni'n gweud, oedd eisiau jyst rhywbeth, a fel ni'n gweud, sneb yn arbenigwyr, dyn ni ddim yn, sneb yn feddyg yna, sdim byd o ran cyngor meddygol, ys ni byth yn dweud yn byd, achos mae jyst yn rhywbeth fedrwn ni ddim, ond o ran cefnogi'n gilydd yn emosiynol, ac yn rhoi'r lle diogel yna i siarad. Bod beth bynnag sy'n cael ei drafod yn aros fanna. Ie, dyn ni ddim eisiau rhannu hwnna efo neb. Mae rai aelodau yn dod a dyn nhw ddim eisiau bod pobl eraill yn gwybod bod nhw yna. Mae rei yn dod, maen nhw'n gweud dydy'n heili ddim yn gwybod fi'n mynd trwyddo fo, ond maen nhw'n dod a maen nhw'n gwybod bod e'n lle diogel. So mae hwnna'n rili pwysig. Mae yna bron o'r un mor pwysig a derbyn y triniaeth meddygol. Fatha mae'n bwysig bod maen nhw'n mynd law yn llaw dydyn, mae rhaid i chdi gael cymorth emosiynol yn ogystal â'r cymorth meddygol. A sneb rili gallu rhoi'r cymorth emosiynol na mwy na rhywun sy'n mynd drwy rhywbeth rili tebyg neu yn union yr un fath â chdi. So mae mor bwysig i siarad, ond hefyd siarad mewn fforwm neu mewn lle ydych chi'n teimlo'n ddiogel i rili allu agor allan a a rhaid bod o'n neis weithiau i gael pobl i siarad efo nhw sydd ddim yn deulu a ddim yn ffrindiau rili agos. Pan ges i cwnsela, dyna be oedd, o'n i ddim eisiau, ffantastig, y teulu a ffrindiau'r gefnogaeth yn wych, ond oedd rhai pethau o'n i ddim eisiau rhannu efo nhw. O'n i ddim eisiau dweud wrth yng ngor rai pethau o'n i ddim eisiau dweud wrth mam a dad na'r plant na'r ffrindiau. A oedd y cwnsela yna yn help mawr, just i fi offloadio. A ges i'n sbardino wedyn hefyd i wneud cwrs mewn cwnsela, so dwi ar ganol hyfforddi ar hyn o bryd, so, ie. Mae'n anhygoel. Dwi'n siŵr fy chi'n gwnselydd gwych. Bydd, yn bendant. Wel, diolch am rannu eich siwrne hyd yn hyn. Just cyn i ni orffen pethau, lle ydych chi wedi cyrraedd yn y siwrne rwan a oes na unrhyw sgil-effeithiau ydych chi dal yn delio efo nhw neu wedi bod yn delio efo nhw o gwbl? Reit, so lle dwi arni nawr, mae e'n 2 flynedd ers o'n i'n mynd trwy chemo. So dwi newydd cael fy check 2 flynedd. So dwi'n mynd am mammogram, ges i'n mis Mawrth blwyddyn diwetha, a dwi'n newydd cael un mis Mawrth leni, a mae'r hynna wedi bod yn glir. So maen nhw'n edrych ar fy ôl i, a wedyn dwi yn cymryd tabledi tamoxifen, achos bod estrogen yn gyfrifol rili am gychwyn y cancer, really. So maen nhw'n, mae'r tabledi yna, dwi'n gwybod cweit, dwi ddim yn stopio'r estrogen, ond mae o'n neud rhywbeth iddo fo, fel bod e ddim yn troi mewn i celloedd na ddylse fe. A wedyn, o ganlyniad i'r driniaeth, mae 3 lot o sgil-effeithiau gyda fi erbyn hyn, ond mae'n gweud maen nhw'n pethau fi'n gallu byw gyda, a mewn ffordd dwi'n meddwl amdano fe fel pris bach i dalu, really. So, sgil-effaith cyntaf sydd gen i ydy yn fy mysedd a bysedd yn rhaid gysi peripheral neuropathy. So, mae fel pinnau bach. Mae o'n well na be oedd o. Ond mae yna adegau lle mae'n reit annoying. Ond mae pethau Gafael, mae'n beiro yn teimlo'n od. A just pethau bach. Mae rhywun falle yn cymryd yn ganiataol, ond ie, mae'n mynd ar nerfau, a bod yn onest, ond dyna fo, pris bach. A ni'r ail beth sydd gen i ydy, achos ges i tynnu'n lymph nodes, erbyn hyn mae gen i rhywfaint o lymphedema, sef chwyddo yn fy mraich. Dwi'n gwisgo compression sleeve, a mae hwnna'n hyll
ac yn annifyr ac yn anghyfforddus. A mae'n gwasgu oherwydd oedd y mysedd i'n chwyddo hefyd a mae rhaid fi gwisgo'n eitha hir. Dwi'n methu bod mor hyblyg efo'r ochr cerddorol, ie? Mae'n rhwystro. Dyna'r peth gweladwy, pobl yn gweld yn meddwl, o, beth ti'n neud i dy fraich? Mae'n just gwy, wel, mae'n rhan o sgil effeithiau triniaeth cancer, so dyna ni, ie. A wedyn, a'r peth ola sy'n gen i ydy'r menopause. So, nath e just taflu fi yn llwyr yn ystod chemo. Y flushes mae'n dechrau dod, a ie. Ie, dwi'n meddwl dyna un peth nathon ni'n sôn lot amdano yn episod menopause ni yn y gyfres cynta yw bod o'n gallu digwydd yn annaturiol. Os chi'n licio fatha o ganlyniad i pethau fel chemo, surgeries eraill, dio ddim yn rhywbeth sy'n just yn digwydd yn naturiol i bawb. So falle ddechmygu bod hwnna bach o sioc hefyd, sioc i'r system. O'n i ddim yn bell o roed beth bynnag, ond just bod mae fel yn straight in. Wel, ag ar ben popeth arall hefyd. Ond ma' hwnna'n yn sgil effaith nes i meddwl amdano chwaith. So, ie, ma' dda bod chi wedi rhannu hwnna. A methu cael HRT, so dyna fos dim byd i helpu, mae rhywun just yn mynd. Diolch i chi o galon am y sgwrs yma. Dwi wedi dysgu lot. Mae wedi bod yn ysbrydoledig yn gwrando ar chi siarad am y siwrna ydych chi wedi bod arno, yn enwedig sefydlu'r grŵp ma ydych chi wedi, a rhaid bod hwnna fel oedd Cel yn deud gyna di dod â gymaint o gymorth i gymaint o bobl, a ledled Cymru ydy'r grŵp. Ie, mae'n agored i unrhyw un, i ddynion, i ferched, i unrhyw oed, does dim cyfyngder. Mae'r grŵp ar Facebook i unrhyw un. Hynny yw, fel arfer, ni'n dueddol i gyfarfod yn y gogledd, ni wedi bod yn neud, ond dim byd yn stopio rhywun i wneud yn y de, neu'r canolbarth, neu lle bynnag. A mae'n hawdd iawn i just i roi pôl i fyny a gofyn pwy sy'n eisiau dod, a ble newn ni cwrdd, a ni'n trio amrywio'r lleoliadau fel bod dim lot o deithio, hynny yw pob tro i bawb. So, ni wedi bod yn Betws y Coed, ni wedi bod yn Mangor, ni wedi bod yn Llanberis. A wedyn fi'n meddwl nos Lun nes i roi'r cwestiwn lle chi eisiau cwrtro yma. A mae rhywun wedi sôn am Capel Curig. So, mae yna bobl yn dod ochr Pentref Oelas o'r ardal yna. A mae rhywun dod o Penllyn. So, mae'n ardal eang iawn, ond ni trio ffeindio rhyw fath o llyn y canol. Wel, yn sicr unrhyw un sy'n gwrando a y meddwl fysa nhw eisiau bod yn rhan o'r grŵp neu cyfarfod efo unrhyw un sy'n mynd trwy pethau tebyg yn sicr cysylltwch efo Anwen ar grŵp ar Facebook. A dwi'n siŵr bod yna gymuned yn aros i chi yna efo breichiau agored, sy'n lyflu. Ond cymuned arall rhaid i fi a Cel ddeud diolch wrthyn nhw ar Facebook yw Rhwydwaith Menywod Cymru. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi gallu cychwyn y podcast ma, i fod yn onest, heb Rhwydwaith Menywod Cymru. Maen nhw wedi bod yn ffab. Wel, mor gefnogol pan dyn ni'n rhoi posts fyny mae Cel yn ei stwff social media ni gyd, so Cel yn rhoi posts fyny ar Facebook. A ni wastad i cael pobl yn hapus iawn i ddod ar y podcast, a fel oedd Cel yn deud yn y cyflwyniad, fyswn ni methu wneud y podlediad yma heb ein gwesteion arbennig ni. So, dyn ni eisiau just deud diolch eto i Rhwydwaith Menywod Cymru, a dyna sut nath ni ddod ar eich traws chi hefyd yn Deyrnas. So. O'n i wir efo diddordeb mewn wneud rhaglen ar y topic o gancr o rhyw fath. Mae'n rhywbeth dwi efo fatha diddordeb mawr ynddi o fewn meddygaeth, a dwi'n meddwl mae'n rhywbeth sydd ddim yn cael ei drafod digon, yn y ffordd fel hyn. Ond o'n i wir yn poeni fysa neb isio trafod amdano fo. O'n i'n meddwl, mae hyn probably'n drwg ar fy rhan i, o'n i mewn ffordd i fatha stigmatisio fo i fod yn wbath fysa pobl ddim eisiau siarad amdan, neu fysa fo'n fatha rhy emosiynol i rhannu. Ond o'n i mor ddiolchgar i gael cyn gymaint o ddiddordeb mewn ymddangos ar y rhaglen yma. Gafon ni gymaint o bobl yn comentio ar y post, a dwi'n sori bod ni'n methu gael pawb yma ar y podlediad efo ni, cos hynna wedi bod yn wych. Ond o ganlyniad i hynna, dwi wedi ceisio cynnwys cyngor gan chydig o unigolion eraill nath dangos diddordeb mewn fod yn rhan o'r podlediad, ond oedd methu
dod i recordio. So, da ni wedi cael dyfyniad gen un unigolyn sy'n dweud, dilyn ar gola ar hyd y lôn i ben y daith ac fe ddaw da o'i dilyn yn y cyd-destun o geisio bod yn obeithiol wrth wynebu cancr. A cyngor arall ni wedi cael ydy i ymddiried yn dy hun ac i ymweld â'r meddyg teulu os yw unrhyw beth sydd ddim yn normal i chi neu os unrhyw beth wedi newid. Gafon ni yr cyngor yna chydig o weithiau. So mae'n wbath da ni rili isio pwysleisio. Yn amlwg di hwn ddim yn cyngor meddygol o unrhyw fath, ond os da chi'n poeni am rhywbeth ac os mae yna wbath sy'n wahanol i chi yn bersonol, mae o'n bwysig i fynd i'ch meddyg teulu. A dwi wedi clywed straeon anhygoel am meddygon teulu ar Facebook. Mae gyd o'r negeseuon di dweud pa mor ddiolchgar ydyn nhw i meddyg teulu nhw am yrru nhw ar frys i weld consultant. So, jyst eisiau pwysleisio yr cyngor reit bwysig yna. I adeiladu be mae Cael 'di gweud, yn sicr ewch at eich meddyg teulu, siaradwch efo rhywun os ydych chi yn poeni neu jyst yn meddwl bod rhywbeth yn wahanol, ewch yn syth at eich meddyg teulu achos fy chi byth yn gwastraffu amser nhw a peidiwch byth â poeni bod chi'n bod yn ddramatig neu chi'n meddwl bod pethau ddim yn iawn achos rhan fwyaf o'r amser dyn ni'n nabod yn cyrff ni. Dyn ni'n gwybod bod pethau ddim yn iawn. A i adeiladu be o'n i'n gweud gynne, ewch ar y we a sbiwch ar y cyfarwyddiadau am sut i checio'r bronau a gwnewch hwnna yn eitha rheolaidd. Mae 'na lot o wybodaeth allan yna, fel dwi wedi gweud yn barod, am hwnna. A podlediad arall o'n i isio sôn amdano, fel arfer, newn ni roi links efo'r podlediad yma am adnoddau ydych chi gallu sbio arnyn nhw ar y we, gan gynnwys grŵp anwen ar Facebook, ond hefyd o'n i eisiau sôn am podlediad newydd, Mari Grig, sydd newydd gael ei lansio wythnos yma yn Steddfod. Meddwl na 1 mewn 2 yw enw'r podlediad. Hi'n amlwg wedi lansio'r podlediad yma i drafod am pob dim i wneud efo cancr, a mae hi wedi bod yn ysbrydoledig yn y ffordd mae hi wedi bod yn rhannu phrofiad hi a'i siwrna hi, a dwi'n siŵr bod hi wedi helpu gymaint o fenywod a'i teuluoedd drwy rannu mor agored am ei phrofiad hi ar y radio ac ar y teledu hefyd. Felly fi'n rili edrych mlaen i rand ar y podlediad yna. Mae'r episod gynta allan rwan, ond yn amlwg pan fi'n rhyddhau'r podlediad yma fi'n siŵr fydd yr holl gyfres allan. So edrychwch allan am hwnna ar BBC Sounds achos fi'n siŵr fydd hwnna'n llawn o wybodaeth a chymorth rili pwysig a gwych. Unrhyw beth arall dych chi eisiau ychwanegu Anwen cyn i ni orffen yr episod yma? Jyst i ddiolch i chi am y cyfle i ddod i rhannu'n stori. Mae yna gannoedd, miloedd allan yna yn dioddau trwy'r yr un peth, ond beth sy'n rhyfeddol yw mae siwrne pawb mor wahanol. Mae'n hollol unigryw a bespoke i unigolyn pa driniaeth mae rhywun yn cael. Ond i beidio, a neu jyst ategu, os oes unrhyw beth anarferol efo'ch corff, i fynd yn syth i weld eich meddyg teulu, achos o'n i bai am hwnna swn i heb mynd trwy'r broses dwi wedi wneud, a mi oedd y meddyg teulu yn lle cyntaf i fynd i. Mae'r hod yn troi yn sydyn wedyn, maen nhw'n gallu rhoi pethau ar waith yn gyflym iawn. Wel, diolch o galon am eich cwmni chi heddiw. Diolch am rannu'ch profiad mor agored. Dwi'n siŵr fydd gymaint o rhaglen yn gwrando ar hwn a dynion a'i teuluoedd yn ddiolchgar iawn bod chi wedi bod mor onest a diolch i chi am ymddiried yn ni i rannu'ch stori chi. Ond dyna ni, dyn ni wedi cyrraedd diwedd episod cynta cyfres 2 o Paid Ymddiheuro. Fi'n rili edrych mlaen at weddill y gyfres. Fel arfer, dyn ni efo amrywiaeth eang o bethau dyn ni'n mynd i drafod yn y gyfres yma. Felly gobeithio bydd chi gyd yn aros efo ni ac yn mwynhau yr episodes dyn ni efo i ddod. Diolch yn fawr i chi am wrando ar yr Instagram, y Facebook a dilyn ni ar Spotify hefyd i cadw up-to-date efo bob dim da ni yn neud. A diolch masif i Anwen am dod ar y podlediad. Mae 'di bod yn anhygoel clywed y stori di. Diolch yn fawr, croeso. Diolch. Diolch. Paid ymddiheuro. Yr unig reol yw Paid Ymddiheuro.